Phemngqongqo ibophe ntsundu eyatshona malaka kwekho siyangena ukwenjenje injalo njoko siyazothula ibotyo siyakhahlela kwikumkani zezo lakowethu iinkosi izibonda oonozithetyane amaphakatho komkhulu abantwana bethongo abantwana bengulo sithi mabudede ubumnyama kuvela ukhanya kube chosi kubeyele intlantloko zamakhaya inkulu intlabi odadobawo omafungasha masenzeke bengumhlanga wamashumi 3 kule inyanga yesilimela kumnyaka wama-2026 kungolwesibini entsukwini mphulaphula evukani community radio yazi ke xa ingolwesibini ijwarha lasematshatshweni likhona ligalelekile injalo njoku namhlanje sijongene ulapha esikhululweni jwarha lasematshatshweni ulwentatha Kamngqongqo kamahaka mandiqale ndithathe lithuba tata ndizibulisele apha kuwe Bomoyi. Ngumadiba wena nguzondo azifaba. ndimlowo Ndibulisela kanjalo kubaphulaphuli bevukani kuzo zonke iindawo baphulaphule kuzo kuMzantsi Afrika kwihlabathi liphela konke amathongo okhanya nakuzo zonke iinkundla zokukhanya makudede ubumnyama kuvele ukhanya camakwini. camakho bamazaleni kwekho hayi ndonwabe injalo nje ukuthi ngome ngathi ndivutyiselwe etotini uba ngaba sekunye namhlanje apha esikhululweni singabambani ke ngogesi sibe kanti sikunye enjalo ke mphulaphula uyayazi ke rhoqo xa kukho uba umazaleni siye sibe kanti sincokola ngezinto yinto namhlanje ke kungolwesibini injalo njoku sina umcimbi esawuthi sibe kanti sithetha ngawo Sithetha ngezinto zethu. Kumasiko nezithethe. Masiko nezithethe. ngenene nangenyaniso sithetha ngesintu sethu kumasiko nezithethe kwekho namhlanje siyawulala sicacele ukuba ngaba xa sithetha ngezigulo ezihambisana nezila sithetha ngantoni na izigulo ezihambisana nezila uba umazaleni ke uya kusicacisela kuyo yonke loo micimbi umazaleni mandikunike uyitshayelele incoko yethu yanamhlanje Camakho Mngqongqo kwakhona. Mngqongqo thina mzomnyama sisesemva kakhulu ngezinto zesintu. Yeah. Mandiqale ndithetha ngohlobo Mngqongqo. yes dad Ngalo ixesha elinintsi kunento efuneka siyiqonde. Isiko alimelanga ukuba ngaba malijike asinto engekhe ijike okanye ifumaniseke ngelinye ixesha uba ayiphikiseki. Kukho iimeko zakwamoya eziye ziliphikise isiko. Isiko lime njengomqulu wokuba ibe ngumkhombandlela xa kungekho sombululo somba othile. Xa kungekho sombululo somba othile apha esuntwini funeka kuhambe kuyojongwa esikweni ke ngokuba isiko lona lithini na. Kodwa ukuba ngaba sikhona isisombululo somba othile kungakhange kwabe kusetyenziswa isiko eso yonke loo nkqubo leyo ijolise nasekubeni kuphile isizwe. Isiko alimanga ngaphambili. Kangangoba namhlanje le nto ndithethayo amaxesha amaninzi abantu bacimba isiko lime ngaphambili nokuba kuyintoni funeka kulandele isiko noba isiko liyabulala funeka kulandelwe isiko. Into ebalulekileyo umntu mdala kuqale kwabakho umntu phambi kokuba kubekho isiko. Akukhange kuqale kubekho isiko phambi kokuba kubekho umntu. Into ezinjalo zibalulekile. Masithethe ke ngoku kakhulu ngalo mba wento okokubana athi umntu uyakhapha. Okukhapha oku wonke umntu athi hayi ndifuna ukhapha, hayi ndifuna ukwenza izila. Ingaba yintoni umsebenzi woluzila? Linceda ngantoni ezila? Xa ungambuza ngoku omnye umntu uba uzilela ntoni, hayi ndiyamzilela ngaloku ngoba uyandihlupha ngoba lisiko. Nantso nje impendulo zayifumana emntwini ukuba le nto yokukhapha nale nto yokukuzila yintoni, isinceda ntoni thina, isibeka phi loo nto leyo, ithini intsingiselo nto, ihambe iphele phi na. Kutheni abanye bekwazi ukuqhubeka neempilo zabo bengazange bazila? Kutheni abanye bengaqhubeki neempilo zabo kuthiwe bona funeka bazilile okanye funeka bakhaphile? Iimeko zokuphila yilaa nto kako nditsho ngoku imimoya yabantu abafani, ayifani imimoya labantu. Ngoku loo nto leyo ke ngoku ithetha into yobana ngelaa xesha xa kusithiwa umntu uyazilelwa, umntu ngelaa xesha yenye indlela yasesintwini yokwamkela ukungabikho kwalo mntu uba sisifundisa siziqhelananisa nento yokubana lo mntu lo akasekho. Engasekho njengoku simdibanisa makabe yinto enye nemimoya yeli khaya
engasekho Mm. ke ngoku siyamzilela ngoku sikwavakalisa nobuhlungu bethu ngoba xa uzila uzuke kungamnandanga xa uzila Mm. ngoku kudityaniswa ke ngoku loo mimoya ke ngoku yabantu abaphilayo yalo mntu ungasekhoyo nabaya sebengaphesheya ke ngoku Mm. kudityaniswa loo mimoya uba ngokuba siyamthumela nangona iintliziyo zethu zibuhlungu siyamthumela nathi siyamkhulula ke ngoku kodwa ke phambi kokuba yiloo nto ke ngoku izila liba nexesha elithile phambi kokuba lenzeke Yes. ngoba funeka iqale ikhaya lizilungise lophe lanele yiloo nto ke ngoku phaa msasazi Mm. le nto lenza ithethiswa kukho laa nto ungayithatha kancinci laa gusha funeka sithethe ngalaa gusha yamanzi Yeah, leyokuhlamba. Mm. laa gusha yamanzi kuthiwa igusha yokuhlamba Yes. Mm. laa gusha leya msasazi ikhaya liqhelekile ngoku beligqibobeka umntana walo okanye intloko yekhaya okanye umntu walo liqhelekile ikhaya njengoba liqhelekile ke ngoku ikhaya ke ngoku funeka aba bantu bekhaya eliya babophane badibane babe yinto enye abantu bekhaya Mm. funeka abantu bekhaya injongo zayo yonke le nto lomsasazi kukuthi abantu bekhaya mabamkele bade baxole mabakwazi ukuthi ke ngoku imisebenzinyana ethile ibibavalela ngelaa xesha bebengekambeki lo ungasekhoyo bakwazi ukuyenza imisebenzinyana ethile kodwa nothi yonke Yes. ngoku xa besela laa manzi loo nto nasesiXhoseni kuthiwa hayi samanzi uxole yenye indlela yokufundiswa ukuba ke ngoku wamkele Yeah. kukho abantu ke ngumsasazi abangazange bazenzelwa okanye bazenza ezi zinto ezi Mm. abanye iimpilo zabo ziyaqhubekeka abanye iimpilo zabo zimile sisuke ke ngoku kwakhona kule yamanzi Yes. into Mm. size kule yentlambapeki Yeah. Yeah. size kule ntlambapeki ingaba yona inantsingiselo yantoni na le ntlambapeki nayo msasazi ikusanyangwa eli khaya lalo mntu ungasekhoyo uyeva abantu basesebuhlungwini ngoku sekubonakala ke ngoku into yobana xa kungekahlanjwa zipeki awukwazi ungalibamba ikhuba uyohlakula emasimini Emasimini. Mm. awukwazi uba ungayiphatha into yokusebenza awukwazi ngokomthetho bekungafanelekanga noba athi umntu intlambapeki engekayenzi ahamba emsebenzini ngokomthetho Mm. ngoba ungagxothwa nogxothwa emsebenzini Yeah. Yeah. kungenjalo ungalinyazwa nangumatshini lo usebenza ngawo phaa emsebenzini ngoba Mm. kufunekanga uphathe nto yilaa nto kwamanye amakhaya akhawulezisa ayenze athi xa egqibombeka nje umntu ungagqithi neentsuku ezingaphi bathi ke ngosisiyohlamba ibheki zonke ezaa zinto ezaa zixhobo besizisebenzisa ngoku siyazihlamba Mm. uba zizokwazi uba ngozithweni zisetyenziselwe nakwenye into Yeah. okanye zikwazi uba setyenziswe nangabanye abantu Mm. laa nto ke ngoku kwakhona ke msasazi iphinde ibe nenye intsingiselo kwakhona yento yokokubana ke ngoku ezaa zixhobo ngoku bezisetyenziswa eziya kungenzeka ngelinye ixesha omnye umntu wekhaya uhambe ngesikhali ngoku enye into eyenziwayo ngoku kuyavalwa ngoku into yokubana siyakuvalela ngoku kufa ke ngoku Camaco. xa sizihlambile akho mhla kule saphinda siwuphakamise ngoku siyakuvala ukufa siyakucinezela ngoku kubalulekile ke ngoku msasazi into yoba abaphulaphuli baziqonde ezi zinto uba le ntlambapeki kahle kahle yeyantoni na azawuthi omnye umntu hayi thina siyenze hayi noba ndiyenzanga intlambapeki loo nto leyo ke ngoku ungangayenzi wena izawuhamba ezinye izinto kakhulu izinto zesintu zingangabi namphumela utheni na apha kuwe Yes. kodwa kuyowuwela kwesinye isizukulwana xa sesivela kwesinye isizukulwana msasazi kuvele ke ngoku omnye umntu esithi ndiphuphe utatomkhulu esithi utatomkhulu unqaniwe njani utatomkhulu sasimenzele nje inkomo yakhe yomkhapha inkomo yakhe yambuyisa kanti ngokumsasazi uzama ukuthi kukho igusha ethile yamanzi yena kuqala tatomkhulu angazange wayenzela omnye wekhaya Mm. Yes. ngoku laa nto ke ngoku emnqongo sinale nto uthi xa sitolika amaphupha ndisome ukulungisa loo nto Yes. xa sitolika amaphupha singabanye abantu sitolika amaphupha ngokwesiqhelo
hayi ndiyayazi, hayi ndiphuphe inja, hayi inja sisihlwele, hayi ndiphuphe imali emdaka, hayi lilishwa, ndiphuphe ilindle, hayi esisimnyama. Kanti amaphupha awachazwa ngobukrelekrele bengqondo, amaphupha atyhilwa ngumoya. Omnye ke ngoku ke msasazi, xa uyaqonda zonke ezi nqulequ zenziwayo kubhizi apha, kuhlanjwa iipeki, kubhizi apha, kusezwa amanzi, kuzanyazanyanwa neli khaya eli uba malide liphile eli khaya eli, lide lamkele ukuba ngoku lo ngasekhoyo akalahlekanga nje, kodwa ke uye kubantu bakokwabo, kwiminyanya yakokwabo, udibene nayo. Yes. Yiloo nto ke ngoku ide iyowufikelela ke ngoku kule sithetha kuyo ke ngoku yento yokokubana kuthiwe ke ngoku hayi ngoku siyamzilela ke ngoku. Ngoku ke ngoku xa simzilela ke ngoku siyamdibanisa ke ngoku, senze yonke ke ngoku into yethu, into zethu efuneka uba sizenzile kweli cala. Ngoku siyamzilela, zawuthini, sesomelele. Yeah. Sesomelele zonke ezaa nkqubo ezi abezisenziwa ngoku, bezomeleza eli khaya, iqinile ikhaya ngoku, hayi siyamzilela ngoku, sesiyakwazi ukuthi siyamzilela ngoku emva kwelo xesha lithile. Kuxhomekeka ngokwendawo uba bazile emva kwelo xesha elingakanani na. Ya, xolo uba umazala ndingakubethanga, ndiyakuva nje uthetha. Ndiyafuna uqonda ke kulo umcimbi, ngoba kuye kwenzeke ngelinye ixesha elo lungu losapho okanye aliyanga kweso sifihlo saloo mntu oswelekileyo. Ibaluleke kangakanani laa nto uba ngaba wena ubungayanga kweso sifihlo, into yokuba ngaba ayizukubangela okanye into zakho zingahambi kakuhle, uke ugoduke uye kuloo mntu wakokwenu ebeke wasweleka, uphinde uzihlambe nozihlamba phaa njengelungu lolo sapho. Laa nto ayiye ukwenzela amashwa athile okanye into zakho zibona ingathi azihambi kakuhle, kanti ngulaa mntu ungazange uye kuye. Msasazi, iye ngelinye ixesha loo nto leyo ibe khona, ibingamncedi umntu inkani ngento yokokubana hayi utata omncinci bendingavani naye, umalume bendingavani naye noba andiyanga. Ayinguye ozawuthatha isinqumo ngawe nendlela ozawujongeka ngayo, ngamathongo nobuhlwele bakokwenu uba bona buza kujonga kanjani na. Yena akasangeni ndawo. Yilaa nto ke ngokuba sukuthi ngelinye ixesha xa uxabane nomntu ufuna ukuyenza loo nto leyo, into yesihlwele, uba hayi andizukuya kumcimbi woBhumuyi ngoba ndaxabana noMakhaya phaya. Yeah. Uyayibona ngoku laa nto? Ngoku wena uzixabanisa wena nobuhlwele ngenxa yomntu ongenayo nexesha laloo nto leyo. Ngoku apha emhlabeni, Nqongo, sinida zonke iintsikelelo namathamsanqa nokuba avela kubani. Ukuba ngaba ikati iyakwazi uba ibambe impuku, akukhathaliseki noba imnyama noba imhlophe nalo kati leyo, nje into ekwazi uba iyokwazi ibamba impuku. Ikati leyo yile ifunekayo. Ngoku ngelinye ixesha singabantu siyazidinga iintsikelelo namathamsanqa nezibusiso kubo bonke abantu bakuthi. Yiloo nto kubalulekileyo, njengoba usitsho nje ukuba awukwazanga ukuphumelela, kodwa ke ufuneka ngaloo mini ungakwazanga ukuphumelela ngayo kuloo ndawo ukuyo, ube nemvakalelo nalapha kuwe kule ndawo yokokuba heyi, mandikhe ndizame uba ndingarhaqazi, mandikhe ndizile mna, ndizibambe kule ndawo ndikuyo, ndikwazi uba, kuba ngenye ixesha ungadibana, ungarhewuleka, ungabambeka kweminye imimoya ibingazi kuwe ngoba usenefuthe lokufa, usemanzi. Kakuhle. Kamakho ba umazaleni. Kwekho, masibanike ba umazaleni, sibuye sele singena kwezinye nexesha ndiyalibona uba ngaba alikho ngakuthi namhlanje tu kwaphela. Masivule iminxeba ngu-072 514 5381, 072 514 5381. Kuba umazaleni njanjoku namhlanje siphethe lo mcimbi phulaphula. Masive ngapha kamakho ekhaya, molweni. DJ Abza, ndihleli nawe. Hayi khona ize kumle, ndiyabona uba ngabe ihamba idlala ibisiya phaa ku-DJ Abza. Masive kweli cala, molweni ekhaya. Kamakho mnqongo, kamakho, ndiyabulisa. Ndiyacela torho ngokuzithoba okukhulu uba umazaleni xa aphumayo azihamba zakhe angazikhawulezisi xa zibizayo. Thina sibadala asiziva kakuhle xa zikhawulezisileyo. Enkosi.
Nkosi mama, nkosi kakhulu, hayi ukuvile uyakuyenza loo nto, uyakuyenza loo nto, nkosi kakhulu, siyabulela. 072 514 5381 072 514 5381 kulapho ke uyakusifumana khona kusemnqabeni. Ngenjalo uyawushiya nje ushicilelo lwakho le voice note sikuvungeni sithini masimbambe nanku apha emnqabeni. Kamakho ekhaya, molweni. Waqhawuka watshona emboneni kweliya icala lingaphaya. 072 514 5381 masitsho ngapha kuWhatsApp. Molweni. Molweni bawutsotho, molweni bawumazale. Mna ndingumphulaphuli apha edolophini. Ndinephupha ebelikhe landizinga. Hayi khona phulaphula nqe. Namhlanje asikho maphupheni tu kwaphela. Uyakusibamba kule veki zayo ke ngamaphupho. Molweni ekhaya. Molweni tata uMngqongo noMazaleni, siqamagweni bethuni. Wena tata uMngqongo utya ixesha mani ubu-advertise, utya ixesha lethu uMngqongo. Ndicela ubuza ke Mngqongo wam, undibuzela apha kutata uMazaleni uba lingakanani ixesha loba umntu umzilele. Okanye jonga umamam une-7 years to 8 years asikakamzileli, so ingabi khona into enokwenzeka okanye enosehlela xa engekazilelwa. Unobangela sibe singekamzileli ke asikabi nazo iintsiba zothenga inkomo le yozila. So lingakanani ixesha elirayithi for uzilela umntu, tata uMazaleni? Nkosi mama, nkosi kakhulu, siyabulela. 10 imizuzu phambi kweyethoba. Mandikunike bawumazaleni kungene kumphulaphula. Camago msasazi. Umama phaya uthi kuyo yonke le minyaka le kodwa hayi la mpendulo yakhe yokuba athi bebengenayo imali kodwa ifike phaa ku-8 anditsho uba makuthini kodwa noko yakhwinisa. Msasazi, kakuhle kahle mayibe phaya okungenani iminyaka izibe mithathu noko, ingade idlule kwemva kweminyaka emithathu, ngoba ikhe yadlula emva kweminyaka emithathu kuzawufuneka ke ngoku kude kufuneke nencamazana yoku ibe zindleko ke ngoku ezingaphezulu ezo. Kangangento okubana ngoku ide ithi kanti ngoku seyivalele nabanye ngoku amatyala ngoku ongezekile ngoku. Okungenani iminyaka emithathu mayingade idlule, ngoba emva koko kuza kuba nezinye ke ngoku isohlwayo. Yeah. Camago tata basive ngamolweni. Hayi khona akathethi ta umphulaphuli kwelaa caba. Sive lo, molweni. Eish, alright, andazi ke kwenzeka ntoni ngolu shicilelo lomphulaphuli ngapha, levakali kamandi tu ezindlebeni. Bayithi Mngqongo, Okay. bayithi Mngqongo. Mngqongo, ndicela undibuzele kutata lo Mngqongo into yoba xa umntu ongutata eswelekile ubekwa kwelaa cala loomama na, okanye ubekwa kweli cala lamadoda, okanye uvulelwa umngxunya phaya ngasemva. Ithini into? Sikhe sabuphikisana apha Mngqongo, gqithi singcwaba umntu ongutata, bathi abanye makaye kwelaa cala loomama, bathi abanye makabekwe kweli cala, bathi abanye makavulelwe umngxunya ngasemva. Yeyiphi yona enirayithi Mngqongo? Ngicela undibuzele kuloo tata, umntu ongutata ubekwa kweliphi icala xa eswelekile. Uba ikhona into ethi umntu ongutata ubekwa, umntu xa eswelekile ubekwa kwelaa cala loomama emva kwacango, xa itsho intetha yesiXhosa. Bathi ke abanye intetha yesiXhosa ithi umntu ongutata uvulelwa umngxunya phaa ngasemva. Yeyiphi yona ke Mngqongo? Khandibuzele, ndiphumelalini apha engqobo Mngqongo. Bayethi. Nkosi iphumelalini, ya ndiyaqonda, okanye uba umazaleni uba unayo indlela uyawungena nangona ke ingekho emxholweni. Kodwa ke uba umazaleni ndiyafuna ke sibabane naba babini, Okay. sibadibanisa. Masive ngapha, molweni ekhaya. Camago bawungona tata lo uhleli naye akho. Ngicela ubuza uba umntu ongutata xa ekhatshwe ngenkomo ngelaa langa abekwa ngalo, ingaba kunexesha na ekufanele uba lilindwe ukuze azilelwe okanye abuyiswe? Alright, Nkosi kakhulu, siyabulela. Sijonge lo wokugqibela soya kuba umazaleni. Molweni ekhaya.
Yho, tata uMazaleni. Hayi bawo ke ngoku andisatyhafi because tata uMazaleni nyhani ndiyayiqonda nakandithi i-6 iyi-9 wabhubha 2017 umama. Wabhubha 2017 umama. Kukho ngaphambili owayebhubhe 2015 akakazilelwa kwayena. Hayi ke ngoku izandihlukumeza tata uMazaleni. Ngumalisa lo bebuza le mibuzo. Enkosi tata. Nkosi Malisa. Malisa. Mandikunike jorha lasematshatshweni. Ngoko masenze ngohlobo tata. Singenza izinto ilaa nto iya kulaa nto bendikhe ndayithetha. Isiko limele xa kungekho sisombululo saloo nto ithethwayo uba anivani ngoku nina. Ngoku makuyojongwa isiko lithini na, ngoba ekugqibeleni ngqongo omnye nomnye umntu ushiya umyalelo wakhe eyalelwe yiminyanya. Omnye umntu msasaze abalingani kwalapha emoyeni. Umntu ligqirha, omnye umntu yimboni, omnye umntu sisazi. Ngoku loo mntu lowo indlela azawubekwa ngayo ayizukufana nenye indlela yabanye abantu abazawubekwa ngayo. So ngoku naloo nto leyo ifuneka siyijonge. Nakulaa nto ke ngoku athetha ngayo umama, ukhe akwenza umsebenzi, amatyala wona ayaqhubekeka bheka phambili qha. Kamakho. Kamakho uMazaleni mizuzuma senze bemihlanu phambi koba sitsho sithi intsimbi yakhe phaa, ntsimbi yethoba. Nditshilo ke ndathi sanika wena ithuba khona ukuze uzibuzele nje lo mbuzo nawo apha kubawo uMazaleni. Ndifuna ke nojonga phaa kuFacebook uba uMdlane sithi yena uphulaphule ngomonde, kweliya icala sithi bhoda Mazaleni kwakunye nomngqongo ndiniphulaphule ngomonde. Nkosi kakhulu siyabulela. Hayi ba uMazaleni ndithe ndawujonga akukho masingene ngapha ukhona okhoyo ngapha sithi Camago ba uMazaleni ndiswelekelwe ngubrada wam apha kuMeyi, ngoku kuJuni kwasweleka umkhwekazi wakhe. Abantu bakulo nkosikazi baye bayichitha impahla yakhe. Phelele ke apha andiyazi loba umbuzo wakhe izasichana ke leyo uba kasibazi umbuzo ba kayigcwalise mphulaphula khona ukuze soyiva uba izasiphazamisa. Yes mama ndibe ndikunika ba uMazaleni lo mzuzu nje shakathe. Yes ngoku kukho into evelayo ngoku kanintsi apha ndijonge kakhulu bendifuna siye khona nalapha kumna abaphulaphuli kulaa nto banowuthi xa besisa amaphupheni bathi abaphulaphuli ngoku ndandimngcwabile utata uManevela. Kutheni uManevela ingumngcwabo wakhe? Uvelela ntoni engumngcwabo wakhe lo kwakhona? Mayingajonga laa nto leya njengento enye, mawuqale kujongwe kwaphaa ekuqaleni ke ngoku. Ngenye ixesha akho nento yokuba singade siye kwezangoma nakumagqirha nakubathandazeli sithini. Kanti khe niqale nizibhenxe macala nina nilikhaya ningakhange nathatha intonga ngenye ixesha. Iintonga msasazi zithathwa xa wenze zonke izinto sowungayazi ke ngoku uba uzawuthi kushota ntoni na. Akho yeza lo mntu angalityanga, ngoku inoba ugula yintoni? Kunoba ugulwa yintoni? Ungathi uyazi uba ndisenamatyala athile apha ekhaya nibe ndithetha intonga, nidlala ngemali yenu ndisadlalisa nangaloo nto leyo. Kakhulu nakulo mcimbi wamanzi kuthiwa hayi noba uhlele emanzini wabona uhlele emanzini, sukuyithatha njengoba hamba siyomomba siyomkhupha kulaa ndawo, hayi safika ehlele emanzini. Izinto ezinjalo qalani nijonge uba zonke into zakhe nimenzele na phambi kokuba niqhubekeke nibheke phambili. Bazaleni molweni ekhaya. Molweni Makheshi. Ixesha lakho likufutshane ntalantengiso leyana. Bazaleni molweni bethunana, uxolo kancinci. Ndicela ukubuza ukuba ngaba kusweleke abantu abayi-10 mhlawumbi 5 babe befuna ukuzilelwa bonke, ingoba ke ngoku ungenza kanjani? Kuba kaloku awuzuba nazo ezi nkomo zingaka. Inoba kufuneka wenza kanjani? Mandicamagushe ndithi tshewu Camagushini. Nkosi Maqhudeni, Camagusha lasematshatshweni. Msasazi apho lo mbuzo kaMaqhudeni unzima unzima, kodwa ke unaso isisombululo ngolu hlobo. Masingathini xa sisengxakini silikhaya sivelele sisimo sokuswelekelwa ngabantu abaninzi ngexesha elinye, thina sithathe isigqibo sento yokubana hayi sizawubenzela bonke, omnye abe yakhe abenye, okanye sithi thina hayi masibadibanise sibenzele. Ningakhange naqale nayiqonda loo nto leyo kumanyange nako aba bantu nifuna ukubenzela uba bayayivuma na. Into ebalulekileyo xa isenjalo loo nto bani noyibuza
ukuba besifuna ukwenza le nto ngoba asinayo inkomo yokuba sithi kuvele lona sibenzele. Nalaa nto yoludwe ke ngoku kuthiwa kuqale kwasweleka umncinci, ngoku kuqalwa ukubuyiswa omdala, zonke ezaa zinto eziya. Ezinye izinto abanye abantu abadala kunabanye bancinci basemnyameni kodwa emoyeni bakhulu, ngoku kufuneka uba makuqale bona. Kodwa yonke loo nto leyo iya kulaa nto into yobana kukho abantu abazizazi, kukho abantu bomoya, kukho abantu abazimboni, kukho abantu abangamagqirha abathandazeli, abantu ababonayo, bamele ukuba basambulule into ezinjalo. Makuyiwe kuyobuzwa kubo. Kodwa kulaa nto bendiyithethile, qalani niqiniseke nina nilikhaya ukuba niseniwasele wonke amayeza. Yeah. Camakho, hayi masiyivale jwarha, masibambe nje simvuthile omphulaphula. Tata uMazaleni, okokugqibela ke ngokunomngqongo, xana kanti lo mntu ukhona beqale wabhubha then kwabhubha olandelayo emva kwakhe wafumanisa uba mhlawumbi masithi ngubrother wakhe, ubrother wam, kubhubhe ubrother wam kube bekubhubhe umama ngaphambili, mhlawumbi abe ke ngoku utata usaphila qha omnye baseparate, so azilele unyana wakhe engekazilelwa ungaphambili. Anenandlela omvimba mos because unemali yakhe, uyayibona, unemali yakhe. So iyingxaki endawoni loo nto uqalwe ngobhubhe emva kuba enemali or yena eshiye imali yokumzilela, but aninasay because aninayo imali. Uyayibona Tata uMazaleni, so ubungozi baloo nto bungakanani. Alright, yeah, masiyivale ba uMazaleni, umnye unesiqingatha sigodlelana. Camakho msasazi, mphulaphuli masibeke nje okokuqala ayingeni nje idibane nemali nje into yesintu. Once niqale nibeke nemali ayiselo elo. Senaqonda sigqibile apho abaphulaphuli bevukani mabaqhagamshelane nenkolo yomzikantu. Bathi inkolo yomzikantu uyangena ku-Facebook page, uyangena ku-TikTok, uyangena ku-YouTube, ku-Facebook, TikTok, uthi inkolo yomzikantu uyigqibile. Uyakwazi noba usentshona koloni sikuhlole simahla xa ungapha entshona koloni singabe sikuxoxisa yonke le nto. Qhagamshelana nathi kwezi nambari zithi 076 075 9355, 076 075 9355, okanye uthi 063 182 6858, 063 182 6858. Ndiyabulela kakhulu ngeli thuba msasazi, ndakubaphulaphula bevukani Camakweni. Camakho ba uMazaleni, Nkosi kakhulu.